Pangotsala masiku pang'ono kuti mdziko muno tikondwerere ntchito ya obereka anakubala. Tsikuli boma lidakhazika kuti aliyense azikumbukira mmene zimene ali kuchitapo zokhudza munthu wa mayi, popeza mayi amabweretsa mtundu, amabweretsa moyo. Tsiku lidayikidwa kuti anthu amene sasamala za munthu wa mayi ayambe kukumbukira za munthu wa mayi kuti ndi wofunika chisamaliro, ndi wofunika kumteteza. Tindazi bambo ena amene amachita behave ngati sadabadwe kuchokera kwa mayi, aukali opsa ovuta amene amangoganiza za kumchitira nkhanza munthu wa mayi basi. Ndipo madabwa kuti munthu uyu aoneka ngati sadziwa kuti munthu aliyense amabadwa chifukwa cha mayi. Kuona approach imene ali nayo pa munthu wa mayi kuti munthu uyu tinaye mdziko momwe muno uyu, munthu uyu ali ndi moyo omwe tinawo ifewo, bwanji sadziwa kuti pali udindo umene munthu aliyense ali nawo. Ndipo tindazi mayi ena amene ali ndi ana awo amuna, ana amunawo ali busy kugwira ntchito yozunza azikazi wawo, koma mayiyu oberekayu nkumasekerera zimenezo, nkuyiwala kuti yeye ndi mayi, ndipo aluzizidwa yonso ndi munthu wa mayi. Anakubala sinkhani yongone kuti anthu azigula salu zojambulapo kamwana ndo mayi wake ayi. It's more than that. It's beyond that. Ndipo paja musayiwale kumbuka kwenda khandu kunena tili ndi anthu ena amene amathamangira kupita ku nyanja mmamawa, ukapeza ali pa mchenga. Mudzatani pano alayo anakubala amayi wako ali kuti ayali ku mchinji. Iwo ndi amene abwere ku nyanja chifukwa iwo ndi anakubala. Anakubala ndi nthawi imene munthu aliyense amenera kudziwa udindo umene ali nawo wakuteteza munthu wa mayi. Tili ndi azimayi amene muli ndi udindo olangiza mwana wanu wamwamuna mmene azisungira mkazi wake. Amayi amene muli muno muli ndi ana anu anyamata amene akufunika muziwalangiza mmene aziteterezera azilongo wawo, kuti uyu ndi mulongo wako uzimteteza. Ndipo ine ndimakumbukira kale tili ku primary school, panali atsikana ena aja oti sangamenyedwe ndi munthu pa sukulupo chifukwa mchimwene wawo abwera adzalimbana ndi aliyense amene wamenya mchemwali wake. That behavior, that element, that approach, palibe kanthu ndiwasiya bwino, koma ijojo ndi chizindikiro chakuti munthu akuchita demonstrate kuti ndili ndi udindo oteteza munthu wa mayi. Mwamenya mlongo wanga pano, ndani wamenya achemwali anga? Ng'ono wanga mchemwali wanga ali Sunday 7, iwe wamenya, bwera kuno ndikutebule. Chifukwa munthu aliyense ali ndi udindo oteteza munthu wa mayi. Mukhozoona kuti ndi udindo umene tikhozo nyamuzana tonse, ndipo aliyense atati atenge udindo umene ubwinobwino munthu wa mayi welfare yake ikhoza kuonedwa bwino. Koma tili ndi anthu amene amadana kwambiri kuti munthu ina azinena zokhudza kuteteza munthu wa mayi. Ndipo kumadabwa, ndipo tsoka lake ena amakhala opemphera kuti tsono Yesu wake mudalandira inu ndi uti ngati simufuna kumva zokhudza kuteteza munthu wa mayi.